eke egekombe ekio gia Sports Journalist of the Month nigo arenge Ferdinand Omanyala ase omotienyi o gatano na kabere, yarenge Angela Okutoyi koene ki buna Ndake nere nkobwatia are amang'ana aye chigosori keboikeranu koene ki nkai twarure, nkai tore na nkai toragende. Omwanchi omorigereri, namange twakorentie korwa iga ase emesa y'amang'ana amayia na tindabeba abanto ba Arsenal igoro Mwekoreretwe egento keria ki'ogoitwa, korende ntokonyakwanera ase oboime, gekoraga chinsa isato gati y'amang'ana amange aria arengete chigosori korwa ase ebiti ao ao. Korende omwanche omorigereri, buna botambe ekero tobwate amang'ana amayia ye chigosori, omogano tori kobora kerere ense eyemo na rero iga, okoira eyemo ase eyemo mpaka chinse chiria chia Australia. Omanyete chinse chiria chia Australia ngotoa tore emetengecho emenge gose chi earthquake chikoba chinyinge ase ense emeri na engaki eyemo. Omogano ororo ogoteba buna omotengecho okaba omonene sana na okayeria chinyomba sana. Bono abanto baria bagotoria kere chinyomba chiagwereirwe gose chi disaster chianyarire gose emergency yabeire ase ebinyoro bakaenda korora ande ake inki kiabeire agwo ase omotengecho oywo ase chinyomba chiagwete chinyinge. Bono riria bagotara-tara iga Bakarora onde taiyo bakamanya kera omonto orenge aria nigo abete kagosira, gose gosiria obogima bwaye, goetera ase enyomba eyio enene yabete gekogu. Korende riria bagochia korenda bono gochia ase chigari chiabo, bairane ase chiabisi, bakaigwa ande ake omwana okorera. Bono riria baigure rende nomwana okorera, bagateba ah, ekogera nomonto nare ororo. Gochia korigereria magega iga, bakanyora omwana Ee, omwana omwana naro ororo orenge korera, korende abwatire na mama omwabo, buna abang'ina bakobwata abana iga, mama omwabo ekumbete iga, na ase ogokwemba okwo, akaeneki buna amagena anyarire koba gakomogwera, korende omwana oye obeire gakomorenda. Na ekero barigeria kando iga, bakarora esimi nero oyarenge ang'e abwo, esimi gete iga egwoka. Na ekero barigeria esimi eywo egwoka, mama omwabo arigete emessage agateba, My daughter, if they ever find that you are alive, always know that Your mother loved you. Koe naki buna ndake arigete emessage agoteba ndake omwana one korabe goetera ase ajali ere na yabeire nyora buna buna botambe mama omino nagwanchete na nere okorenda oye naki buna ogweroirwe na amatobori korende aye kwanyarire koba gokomenya omwanche omorigereri nabo mokonyara gotakuna eng'ana eyio na koe naki buna andake Mama omino, mama omino, na nabakora kende gionsi, kwene ki buna konyara ore koba gokoba buya. Omwanche omoriri abwo nongoikera omoerio bw'amang'ana amayia ye chigosoria ase ande ake, toranyare korora Evalina Osero gakoirana iga na gotebia nararia riatigairi, na nararia arachi gotu arachi gotuariganeria gekoraga chinsa isato.